G'uiˬsha hpehꞈ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh a le. Haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ leh, awˬ ha yaˇ awˬ pon maˇ g'a toꞈ ve chaw hui lehˬ, ha lehˬ leh dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le co caˇ leh a shaꞈ teꞈ. Haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ leh, awˬ ha yaˇ awˬ pon maˇ g'a toꞈ ve chaw hui lehˬ, ha lehˬ leh dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le co caˇ leh a shaꞈ teꞈ. G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ chehˇ awˬ bon htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ maˇ luˬ k'ai tuˬ, shaˍ tiꞈ te G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve k'o, teˇ g'aˇ le dawˇ sha leh ha lehˬ yoˬ. Haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ leh, awˬ ha yaˇ awˬ pon maˇ g'a toꞈ ve chaw hui lehˬ, ha lehˬ leh dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le co caˇ leh a shaꞈ teꞈ. G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ chehˇ awˬ bon htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ maˇ luˬ k'ai tuˬ, shaˍ tiꞈ te G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve k'o, teˇ g'aˇ le dawˇ sha leh ha lehˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le, teˇ g'aˇ le dawˇ sha leh ha lehˬ yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw e teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh a le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ, yawˇ ve kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, mvuhˇ nehˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ a. Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh teˇ geh te k'ai veuˬ. Nyi ma laꞈ sheh teˇ geh ca daꞈ sheˍ. Teˇ nyi aꞈ kehˬ teˇ nyi daꞈ la piˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la piˇ a veuˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ, yawˇ ve kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, mvuhˇ nehˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ a. Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh teˇ geh te k'ai veuˬ. Nyi ma laꞈ sheh teˇ geh ca daꞈ sheˍ. Daꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw teˇ maˬ a ciˉ ma. Naˍ baꞈ teˇ k'awꞈ k'a leh naˍ baꞈ teˇ kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve teˇ maˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, ngaˬ co ha G'uiˬsha htaꞈ caꞈ k'oˆ ve. G'awˬ jaˇ ve iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkui zuhꞈ leh dawˇ lawˬ chehˇ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma co ha nawˬ htaꞈ dawˇ lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'awˬ jaˇ ve iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkui zuhꞈ leh dawˇ lawˬ chehˇ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma co ha nawˬ htaꞈ dawˇ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ veuꞈ hkui a k'awꞈ hpehꞈ ve, nawˬ lehˬ daꞈ ve a shaꞈ paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma co ha nawˬ htaꞈ dawˇ lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'awˬ jaˇ ve iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkui zuhꞈ leh dawˇ lawˬ chehˇ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma co ha nawˬ htaꞈ dawˇ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ veuꞈ hkui a k'awꞈ hpehꞈ ve, nawˬ lehˬ daꞈ ve a shaꞈ paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma co ha nawˬ htaꞈ dawˇ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ veuꞈ hkui a k'awꞈ hpehꞈ ve, nawˬ lehˬ daꞈ ve a shaꞈ paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma co ha nawˬ htaꞈ dawˇ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e leh k'o, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi bon yehˬ lonˉ cawˬ hawˉ lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'a chiˇ mvuh k'ai ve hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˇ laˇ iˉ maˆ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ moˍ kaꞈ liꞈ hkawˇ sheh k'ai laˇ peuˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui caˉ ve awˬ hk'aw lo le, ceˇ caoˬ ve kanˉ htaꞈ suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. สวัสดีครับ gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ceˇ caˬ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ shiˍ daꞈ tuˬ ve nyiˇ shehˆ law cawˬ law. Awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw chi hk'awꞈ paˉ law k'o 35 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ le. Te tuˬ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui aˉ poꞈ kaꞈ te tawˆ taˍ ve yoˬ. Aˉ poꞈ to yaꞈ ciˉ maˍ laˇ shaˍ. Siˉ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ aꞈ, siˉ yoˬ chi ve le hk'e k'o, liꞈ mehˆ kaꞈ 35 hk'awꞈ te bvuhꞈ leh, awˬ lawn lonˉ ma uiˍ la tuˬ teˇ geh juˇ k'ai k'oˆ ve, liꞈ mehˆ nehˉ ve le hk'e k'o, a shu teˇ g'aˇ leh awˬ meh keu piˇ a ve chaw law k'o, bon lawˬ hpehˇ peuˬ k'o ca yuˬ la hpehꞈ le. Chi ngaˬ hui hpu aꞈ shaˉ meh รองประธาน nyiˇ g'aˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh, nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ meh keu leh caw taˍ ve teˇ g'aˇ le le ca yuˬ la sheˍ le. Hk'e k'o, awˬ meh maˇ cawˬ sheˍ ve maˇ heˆ kaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ leuˉ te teh ve cawˬ meh. Awˬ leuˉ te teh ve hk'e k'o, nawˬ hui ca nyi leh ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'oˆ ve aꞈ 250 baꞈ le. Teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ. Chi pa taw a shu leh dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, nawˬ hui heuˆ gaˇ law k'o, bon lawˬ hpehˇ la teˇ yanˇ htaˇ, ca na nyi leh ca yuˬ la sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui aˉ poꞈ gaˬ la pa taw, awˬ bon te leh hpu kaꞈ ciˉ yuˬ k'ai leh 250 baꞈ ceh ve, 250 baꞈ nawˬ hui ca yuˬ piˇ leh aˉ poꞈ kaꞈ yuˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le shiˍ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, shawˉ teˇ aꞈ pa 10 nyi te leh 12 nyi awˬ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ liꞈ hpu henˇ ve kanˉ htaꞈ teˇ geh te tuˬ yoˬ le. 10 nyi te leh 12 nyi awˬ kaꞈ, chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le cawˬ kaꞈ bon lawˬ la chehˇ ve aꞈ kaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'awꞈ paˉ law k'o, tawˇ tcuhˆ hkawˇ cawˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve awˬ lawn teˇ geh henˇ shiˍ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o maˍ laˇ paˍ ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi hk'awꞈ paˉ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ shiˉ le le, teˇ shiˉ le le yoˬ naˉ ma-oˬ chi teˇ tcuhˉ le. Hk'e k'o, yehˬ k'a bon lawˬ ve te chehˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ law k'o ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ ve yehˬ k'a htaꞈ cawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ ti choˬ kaꞈ yehˇ tuˬ mehˍ. Awˬ ti choˬ kaꞈ yehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ, 4 naˍ riˍ 30 le, 4 naˍ riˍ hkawehˇ law k'o taˍ tuˬ yoˬ le. Awˬ ti choˬ kaꞈ hk'e peuˬ aˉ k'o, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ teˇ geh caˇ tuˬ naˉ saˍ laꞈ lonˉ gu teh ve. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui hkehˉ chaw vuiˇ kuiˬ lo laˬ taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ ve awˬ viˉ nyi choˬ kaꞈ meuˇ a law k'a ciˉ tu maˍ laˇ sheˍ. K'awꞈ hpawˇ meuˇ a leh naˍ, gaˬ la laˇ. Maˇ gaˬ la sheˍ law hk'e k'o, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ ta haꞈ yuˬ piˇ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ k'o 4 naˍ riˍ hkawehˇ ngaˬ hui teˇ geh choˬ kaˬ lo awˬ ti yehˇ leh bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi bon lawˬ daꞈ tcuh gaˇ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui saˍ laꞈ yaˇ paˍ ve awˬ haiˬ Diˇnaˆ, Diˇnaˆ meh ve ceˇ, Diˇnaˆ. Chi hk'awꞈ yaꞈ nyi hkawꞈ hk'awꞈ biˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ awˬ pon hiˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon a sheh yawˇ piˇ k'oˆ laˇ teˇ k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ hk'e le G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ tcuh gaˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh gaˇ k'oˆ leh yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ tcuh gaˇ ve le. Hkawꞈ hk'awꞈ biˇ ve Diˇnaˆ meh ve ceˇ yawˇ. K'awꞈ nyi a teˇ g'aˇ law k'o ngaˬ hui awˬ chawˇ Caˬ hpuiˇ leh na uiˍ yaˇ miˇ shehˆ hk'awꞈ biˇ leh awˉ hk'awꞈ hk'aw loꞈ e ve le. Hk'e k'o yawˇ ve ha shaꞈ teꞈ hk'aˇ hiˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ pa awˬ e hui a kaꞈ bon lawˬ piˇ tcuh gaˇ ve le. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui ceˇ caˬ a sheh k'oˆ laˇ hk'e le, cawˬ taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ meuˇ miˇ hto laˇ hk'e le, awˬ bon kaꞈ ciˉ bon lawˬ tcuh gaˇ ve le. 35 hk'awꞈ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, ceˇ caˬ liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ tuˬ maˇ k'oˆ, oˇ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ sheˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ ve awˬ viˉ nyi a ciˉ tu maˍ piˇ sheˍ a sheh maˇ g'a taˇ leh chi teˇ hkui lo la law. Awˬ hk'awꞈ nawˉ meuˇ a meh laˬ. Maˇ tuˬ haˉ law le. Hk'e k'o teꞈ chiˉ maˇ awˬ bon jaˇ. Awˬ laˬ awˬ lawn laꞈ sheh a ciˉ htaˇ piˇ sheˍ le. Ceˇ caˬ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ htawˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ huˉ la sheˍ le. Bon kuˬ hkawˇ g'aw tuˬ yoˬ. G'aw peuˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ leh k'a muiˬ liꞈ htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ shaˍ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yaꞈ te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 268 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 268. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve bon kaˇ Hpiˇliˆ yoˬ le. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ veuˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ leh hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ htawˇ, Caˇ laˇ e maˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laˬ leh, Awˬ pa nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve bon hkawˇ na tuˬ leuˉ leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lawˬ tuˬ, ngaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ a hkaw awˬ yanˇ chi hk'e piˇ laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Caˇ laˇ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Ceˇ maiˍ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw cawˬ ve bawˬ daꞈ lo teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ te taˉ leh yaꞈ nyi, Caˇ laˇ e maˆ Htaiˇ miˬ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a hkaw piˇ laˇ leh daꞈ jaˇ ve bon yehˬ, nawˬ piˇ laˇ ve bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la taˍ peuˬ. Awˬ pa-oˬ, laˬ tuˬ ve December ha pa gaˬ htaˇ, nawˬ sheh k'ai laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, ngaˬ hui 35 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ceˇ cawˬ ve กรรมการ kanˉ hk'a gu taˍ hehˉ taˍ peuˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ g'a te ve awˬ hk'aw lo nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui te tuˬ ve teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ, nawˬ a loˍ cawˇ leh nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ shaˉ hawˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ. Leuˉ leh g'a gu chehˇ ve kanˉ hk'a gu chehˇ ve กรรมการ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la leh Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ leh leuˉ leh G'uiˬsha nawˬ nyi ma cawˇ ve kanˉ hk'a teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chehˇ a laˇ ve Awˬ pa-oˬ, Awˬ pa chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ laˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ chawˇ Caˬ hpuiˇ leh naˆ uiˍ htaꞈ piˇ a ve, miˇ miˇ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve, haꞈ la diˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yawˇ htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ leh shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ pa e geh maˇ k'oˆ, Sunday school boy lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ pa geh g'a ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, leuˉ leh leuˉ leh daꞈ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chehˇ a laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ pi, awˬ e leh awˬ pa teˇ hpaˍ, awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, leuˉ leh Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chehˇ a laˇ ve Awˬ pa-oˬ, yawˇ k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ yaˇ paˍ ve awˬ haiˬ ma teˇ g'aˇ, Diˍnaˇ, yaˇ miˇ ehˉ chi htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, awˬ puˍ awˬ pi, awˬ pa teˇ hpaˍ dawˇ law taˍ ve hk'e le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ pa nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ hpu shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ-oˆ. Teˇ nyi le le awˬ puˍ awˬ pi g'a nyi haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ lawn kaꞈ, yawˇ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, leuˉ leh co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ, awˬ puˍ teˇ hpaˍ awˬ pi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ k'awꞈ hteh piˇ tuˬ Awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Yaˇ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ceˇ caˬ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve kanˉ te hpehꞈ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ yehˇ laˇ-oˆ tehꞈ Awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui haꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, leuˉ leh chaw kaˬ lo bon lawˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ meh maˇ hteꞈ ve htawˇ kaꞈ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ pa haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a na chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ haꞈ shaˉ g'a ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ leh, yawˇ dawˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a yehˇ chehˇ ve juˆ ve naˆ tsuhˇ maˇ k'oˆ, leh g'a shehˍ chehˇ ve naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te piˇ leh, yawˇ hui yonˍ ve awˬ hk'aˇ suh lo Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo haˆ haˆ na e la hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ kanˉ te laˇ-oˆ tehꞈ, Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ teh teh ve yoˬ. Mawˇ la peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˉ awˬ ma teˇ hpaˍ g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Nawˬ g'a k'awꞈ htehꞈ piˇ-oˆ. Chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa-oˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve hiˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ yanˇ piˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ htehꞈ puiˉ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nawˬ cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law piˇ-oˆ tehꞈ Awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ, Htaiˇ miˬ leh Cambodia miˬ tcuhˉ law kaꞈ, kiˇ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, laiˉ pawˆ nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Cambodia mvuhˇmiˬ kaꞈ haˆ haˆ cawˇ daꞈ la hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e te leh gawˬ la tuˬ, yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa-oˬ, nawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ hpa taˍ ve hk'e le nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve Awˬ pa-oˬ, mvuhˇmiˬ gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'e le Awˬ pa nawˬ ga laˇ tuˬ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ Awˬ pa-oˬ. Awˬ pa chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, TLCC maˇ k'oˆ, TLEC maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ miˬ tcuhˉ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a taˆ chehˇ ve, chaw hpawˇ chaw juˆ ve htaꞈ pa taw leh yaˇ nuˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a nyi haꞈ shaˉ chehˇ-oˬ. Awˬ pa yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, cuˇ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa nawˬ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ceuˇ caˬ teˇ maˬ le le hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve, ceuˇ caˬ awˬ hoˉ, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve nyi ma cawˬ leh, yawˇ loˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh hpu shi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ gawˬ la ve hk'e le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa-oˬ, gawˬ ve htaꞈ pa taw leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca ve hk'oˆ, g'uiˬ law sha law kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ pa taw leh maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ maˇ shiˍ la hpehꞈ tuˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Leuˉ leh kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, co hpawˇ awˬ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ uiˍ la leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ hpaw leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ htehꞈ piˇ leh, leuˉ leh yawˇ ve yehˬ k'a nawˬ ve kanˉ htaꞈ nawˬ ve awˬ ceˬ hk'e le te leh nyi haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa-oˬ, awˬ g'aˇ cawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le ngaˬ hui hiˉ yuˬ tuˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ sheh k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ sheh k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'e le, yawˇ loˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ htehꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ loˍ chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ maˇ gaˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ Awˬ pa-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh mehˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw kaˬ lo mui taˍ ve kaꞈ, co hpawˇ awˬ hpawˇ lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, co hpawˇ awˬ hpawˇ lo naˬ chehˇ ve gawˬ chehˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve yaꞈ nyi bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ pa-oˬ, nawˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Kanˉ g'a te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh hk'a dehꞈ cawˬ leh cawˬ taˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ htehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ maˇ cawˬ leh kanˉ ca chehˇ ve law k'o kaꞈ Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve yehˬ miˉ hpaw piˇ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, kanˉ g'a yehˇ kuiˬ mawˬ htawꞈ g'a yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ geh g'a ve haꞈ shaˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh Awˬ pa geh law ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui yuˬ laˬ taˍ ve hpu tanˇ htaꞈ shawˍ tuˬ yoˬ le. Shawˍ chehˇ htaˇ, caˇ laˇ iˉ maˆ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi chaw kaˬ lo nawˬ ve bon yehˬ lonˉ awˬ hawˉ lo mui leh nawˬ ve bon htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'a chiˇ mvuh la ve hk'e le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ chi awˬ hk'oˆ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ htawˇ, nawˬ ve taˇ tuˬ chi geh teˇ geh taˇ leh, nawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 269, 269 htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai. Chi teˇ hkui yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Yawˇseuˇlaˆ yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 24 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 24 maˬ, kaˉ naˉ ehˉ 27 te leh 44, 37 te leh 44 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve lehˬ, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e ve teˇ nyi hk'a gaˬ, iˉ kaˆ maˇ htuꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui lehˬ caˇ ve dawˬ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ leh ka piˇ ve, chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ htuꞈ la leh yawˇ hui htaꞈ ponˬ chiˇ veu laˇ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hui maˇ shiˍ ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, chi hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ chaw nyiˇ g'aˇ heh hk'aw lo teˇ geh chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu leh teˇ g'aˇ htaꞈ tehˬ taˉ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh haˉ pui mawˬ geuˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veuꞈ leh teˇ g'aˇ htaꞈ tehˬ taˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh nawˬ ve awˬ jawˇmawˇ hk'aˬ ve teˇ nyi k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, suh taˍ-oꞈ. Yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, chaw hk'awˇ laˬ tuˬ ve htaꞈ, chaw hk'awˇ laˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ taˍ ve hk'e k'o, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ maˇ g'a loꞈ la tuˬ, yawˇ shaw taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ hui shiˍ-oꞈ. Hk'e te leh, nawˬ hui htawˇ hk'a dehꞈ gu taˍ-oꞈ, heh taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui ceˇ cawˬ ประธาน shiˍ laˇ k'ai peuˬ ve hk'e le, a moˍ awˇ naˍ liꞈ hkawehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a bon chiˇ mvuh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ awˬ taˇ te caˇ jaw le. Chaw kaˬ lo nawˬ hui htaꞈ te caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˇ naˍ liꞈ hkawehˇ ngaˬ hui teˇ geh, ngaˬ yehˬ k'a geh bon g'a ga lawˬ la tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi hkui g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a suh g'a luˬ, g'a naˬ g'a gawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ hpfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo, nyi ma uiˍ ve mvuh ve heh ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nyi ma yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ yaw laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh k'ai peuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ yoˬ leh a, ngaˬ hui meh, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve hk'e le yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi saˍ laꞈ k'a muiˬ hkawˇ chi ve leuˆ laˇ leh awˬ hk'e leh g'a k'a ve k'oˆ ma k'oˆ leh, oˇ hk'e dawˇ ve laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha leh awˬ ha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ ha awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui bon lawˬ, bon g'a lawˬ ve yoˬ. Awˬ ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'a caˉ daꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh bon lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ ve awˬ lawn oˇ hpaˇ ve awˬ lawn chi hk'e ve oˇ hk'e ve dawˇ nyi chehˇ tuˬ maˇ loˍ hk'a peu-eˬ hpeh tehˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui nyi ma hk'aw bon lawˬ leh, co ha hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha oˇ hk'e te caˉ daꞈ k'o daꞈ leh mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw peˍ ve pa ve k'oˆ ve chi hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon awˬ lawˬ chehˇ mawˬ, Liꞈ hpu awˬ g'aw jaˇ, bon awˬ te jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, shaꞈ k'awꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ nyi nyi law k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve henˇ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve awˬ lawn chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve le. Bon yehˬ hk'aw loꞈ la k'o hk'e leh, daꞈ jaˇ na sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ tiˉ tawˆ la mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ awˬ baˬ tawˆ e laˇ k'o hk'e leh, awˬ g'aˇ g'a kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu chi hk'e te nyi mawˬ leh, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ shu htaꞈ chi hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, bon kanˉ te paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Yawˇ bon g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve saˍ laꞈ ma chi awˬ hk'e leh guˇ yiˆ le suhˍ g'a. hk'a dehꞈ taˆ veu laˇ leh, mawˇ kaꞈ te taˇ poˆ hk'a dehꞈ pfuhˇ laˇ leh, chi hk'e bon uˉ maˍ kuiˬ pawˆ hpehˇ teh sheˍ ce k'oˆ peuˬ kaꞈ k'oˆ leh le, hkui leuˆ kaꞈ oˇ hpehˇ teh sheˍ ve ce. Hk'e te leh saˍ laꞈ oˇ ve bon maˍ chehˇ ve kaꞈ, jehˇ leh awˬ na ve ce k'o maˇ nawˬ meh maˇ te nyi hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ te laˇ leh guˇ iˉ kaꞈ taˆ laˇ leh cawˬ, a ve mawˇ kaꞈ pfuhˇ laˇ leh cawˬ hk'e, bon maˍ kuiˬ pawˆ ca hpehˇ teh la ve k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ce. Hk'e te leh, saˍ laꞈ ma oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aw le, ngaˬ aˉ hk'aw chehˇ ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ maˇ heuˆ gaˇ, chaw kaˬ lo bon maˍ chehˇ ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ce. Aˉ hk'aw chehˇ ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ te keu laˇ hk'e ve le. Dawˇ keu laˇ ve a yeˇ kaꞈ maˇ te, chaw aꞈ kaꞈ a yeˇ maˇ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo bon uˉ maˍ kuiˬ awˬ g'uˇ leh maˍ laˇ law k'o hk'e leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ leh, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o, a lo chi ve teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ heuˆ gaˇ jaˇ, aˉ hk'aw chehˇ ve teˇ g'aˇ maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ leh, guˇ yeˇ taˆ laˇ leh chaw bon maˍ kuiˬ pawˆ hpehˇ teh la law ce. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o bon yehˬ hk'aw laˬ ve ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve k'o, bon yehˬ gaˬ laˇ k'o, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ tawˆ e laˇ k'o, oˇ hk'aˬ hk'e dawˇ k'o chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ca pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ ve teˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha peˬ pa ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ hk'aw bon lawˬ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ nyi mawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi a nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu hk'aˇ suh awˬ leh meuˇ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ neˇ la ve, cawˇ maˇ cawˇ law k'o kaꞈ hkui peꞈ shiˍ leh naˆ hkui-oˬ ve tehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ laiˉ g'aˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui nyi a nyi kaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui maˇ veuˇ daꞈ le. Maˇ jawˬ maˇ hkehˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ law, kuˉ hteˇ vaˬ kaꞈ le, miˬguiˬ teˇ hpaˍ g'aˇ loꞈ e ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ k'o hawˇ miˬ k'oˍ k'ehˉ leh g'aˇ loꞈ e ve k'oˆ ve, hk'e kaꞈ g'aˇ loꞈ e k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'ehˉ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ naˉ, maˇ hpehꞈ le, maˇ hpehꞈ, hpehꞈ ve maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ hk'e hpehꞈ a laˇ ve maˇ jawˬ maˇ hkehˇ teˇ hkui tiˉ miˬ k'oˍ hpehꞈ a laˇ leh awˬ moˇ ci loꞈ e ve oˇ hk'e ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, ponˬ laˬ chi maw maw teˇ geh awˬ chawˇ te laˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi awˬ yaꞈ chehˇ ngaˬ hui bon kanˉ bon lawˬ k'ai ve awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ ve ka pu cha kaꞈ te te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, naꞈ uˉ te daꞈ ve maˇ heˆ, naˆ kaꞈ leh hk'e leh g'a awˉ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'ehꞈ gaˬ la-oˬ ve. Chi hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, nawˬ ngaˬ hui maˇ pa ceh teˇ maˇ heˆ mvuhˇ nyi hk'e hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi law k'o kaꞈ, teˇ mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ maˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ neˇ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ neˇ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ laˬ laˇ k'o teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ paoˇ ve le. Awˬ lawn sha taˇ g'aˇ hteꞈ kaˇ ve naˉ, shaˍ tiꞈ te mehˍ mawˇ mvuh kuiˬ chiˇ taˆ mehˍ mehˆ k'o iˉ kaˆ htoꞈ laˇ mehˍ nehˬ kuiˬ chehˇ a paˍ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ chehˇ a paˍ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ hk'a dehꞈ faˍ mehˍ, iˉ kaˆ lonˉ laˬ laˇ k'o yehˬ lonˉ baˬ e la k'oˆ ve, aˬ ma pa taw leh chi hk'e k'oˆ ve le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o kaꞈ oˇ htaˇ maˇ shuˍ le. Teˇ pawˆ tiˉ awˬ hpfuhˇ awˬ hpfuhˇ k'oˍ lonˉ ngeuˍ ce laˇ ve hk'e le te leh teˇ hk'e teˇ hoꞈ e te leh, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ tiꞈ tiꞈ taˍ taˍ iˉ kaˆ lonˉ laˬ leh yehˬ teˇ hpaˍ lonˉ paˆ e lonˉ baˬ e la ve, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ teˇ hk'e tiˉ iˉ kaˆ htoꞈ keu la ve, chi hk'e le hpehꞈ la ve hk'e k'o hk'e le, ponˬ laˬ htaˇ k'o hk'e leh mvuhˇ yeˬ ca laˬ ve k'o teˇ nyi nyi laˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai mawˬ le. Chi beuꞈ chi teˇ nyi ceh laˬ laˇ kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ la ve iˉ kaˆ teu la ve awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui nyi law k'o hk'e leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a ve hk'e le, neˇ la ve awˬ yanˇ, yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ leh ve awˬ yanˇ chi awˬ paˇ g'aˇ hteꞈ neˇ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'a dehꞈ hto laˇ leh, yaꞈ nyi shawˉ laˬ maˇ k'oˆ mehˍ le. Awˬ heˆ aꞈ nyi k'oˆ ve, awˬ heˆ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a ve, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve htaꞈ hk'aˇ suh awˬ heˆ aꞈ nyi, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nyi lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la leh awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la laˇ law k'o hk'e leh, awˬ paˇ neˇ la ve shiˍ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e k'o, chi teˇ hkui choˬ kaˬ lo kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ ve, nuˇ nuˇ aꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shuˍ la tuˬ ve k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le hpehꞈ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ cawˇ le k'oˆ ve, kawˆ jaˇ leh, ponˬ laˬ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ co hk'e le mawˇ hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ peuˬ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ taˇ baˬ leh aˉ hk'aw mui tehˬ taˍ laˇ. Maˇ heˆ leh, kawˆ jaˇ leh awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ hpaw e tuˬ ve awˬ hk'aˇ nyi laˇ g'aw laˇ. Maˇ heˆ taˍ le hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ. Mawˇ kaꞈ ca hawˇ baˬ leh shu aꞈ piˇ k'oˆ ca te maˇ hpehꞈ, mawˇ piˍ keu htaˇ hk'a k'ai k'awꞈ g'awˆ baˬ maˇ le aˉ hk'aw ca nyi mehˆ dawˇ k'awꞈ nawˬ yehˬ hk'aw maˇ yehˇ cawˇ hehˉ dawˇ ve kaꞈ maˇ g'awˆ baˬ k'oˆ te a, teˇ hkui ca yehˇ cawˇ la hehˉ k'oˆ ve, k'awꞈ tehꞈ ve te te k'o yehˬ kaꞈ pawˇ biˇ le, yehˬ jaˇ yehˬ chi kaꞈ k'awꞈ k'ai awˬ peuˬ awˬ taˆ. Hk'e k'o hk'e leh mawˇ jeˬ hawˉ baˬ leh shu a ca k'awꞈ piˇ k'oˆ ve chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˇ. K'awꞈ hpaw leh teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ dawˇ maˇ tawˆ taˍ k'oˆ ve teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai kaꞈ, ceˇ maˬ g'a chehˇ-oˬ ve pa taw leh, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ngaˬ hui g'a chehˇ cawˬ ve pa taw leh, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai kaꞈ choˬ kaꞈ hk'e maˇ heˆ k'o maˇ k'ai gaˇ taˍ k'oˆ ve chi hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi mawˇ jeˬ hawˉ baˬ leh bon kanˉ te k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a taˍ. Ngaˬ hui teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw leh, chi hk'e le g'a kawˆ leh, ca hpaw chehˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te taˍ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'o, chi hk'e gaˬ la laˇ k'o, chi hk'e hpehꞈ laˇ, hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ ve, maˇ heˆ leh ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ k'o chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ yoˬ laˇ. Ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ k'o chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ yoˬ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, hk'a dehꞈ gu hehˇ leh shaw taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ gu hehˇ leh shaw taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, hk'a dehꞈ gu hehˇ leh shaw taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, hk'e te teˇ nyi pun teˇ nyi hk'e te chehˇ baˬ k'ai ve hk'e le maˇ heˆ mehˍ laˇ. Hk'a dehꞈ gu hehˇ leh shaw taˍ ve k'oˆ ve chaw chi awˬ hk'e le nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ tuˬ ve htaꞈ, a yeˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ tuˬ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma law leh haꞈ yuˬ ve k'oˆ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'ai le. มือถือ bvuhˬ laˇ kaꞈ cheˇ k'ai k'oˆ law hehˉ, oˇ gaˬ law leh mehˍ hto law shaˍ law มือถือ law k'oˆ ve le. K'awꞈ nyi nyi leh maˇ heˆ leh chaw law k'o, ca yoˬ maˇ heˆ law k'oˆ ma. Hk'e k'o hk'e leh, law ve htaꞈ pa taw leh, มือถือ ceh laˬ laˇ kaꞈ tuˬ teˇ ve k'o, hpeˆ taˆ ve le hk'aˬ hk'e k'ai naˉ, hk'aˬ hk'e le naˬ gaˬ law ve mehˍ k'oˆ k'o, nyi ma tu ve naˉ hk'aˬ hk'e chehˇ maˇ g'a ve, oˇ ve chi shaw ve chaw le. Gu hehˇ ve k'oˆ ve chi oˇ hk'e le ve chaw, มือถือ laˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e laˬ maˇ laˬ g'a kaꞈ, yehˬ miˉ hk'aw g'uˇ kaꞈ, awˬ nawˬ laˬ law le k'oˆ leh, a yeˇ yeˇ yehˬ miˉ ca hpaw piˇ ve, chaw chi hk'e le ve chi hk'e leh gu hehˇ ve mehˍ. Chi pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui gu hehˇ tuˬ loˍ ve tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Ka naˉ awˬ chi taˍ leh hawˉ yehˬ ve kaꞈ ngaˬ hui nyi le. Hk'a dehꞈ gu hehˇ leh shaw aꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ awˬ naˍ riˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, gu hehˇ gu law tuˬ loˍ ve. Hk'aˬ hk'e te gu hehˇ le. Yaꞈ nyi meh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ lawˬ lawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ-oˬ laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh na nyi gaˇ ve le ngaˬ hui bon lawˬ la chehˇ ve choˬ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le naˉ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˬ k'o chi hk'e te te na piˇ ve le teˇ kaˬ le le. Aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh heuˆ daꞈ ve le k'oˆ piˇ. Aˬ htoꞈ ma dawˇ leh heuˆ daꞈ ve le k'oˆ piˇ. Chi hk'e na piˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ laˇ le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ law k'o, hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ shiˍ k'oˆ a dawˇ cawˇ a haꞈ k'oˆ naꞈ uˉ te laˇ leh naꞈ uˉ te piˇ leh meh, haꞈ k'oˆ laˇ leh awˬ yuˬ laˇ k'oˆ leh naꞈ uˉ te daꞈ piˇ leh meh, teˇ hkui tiˉ ca na heuˆ la ve law k'o hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ te laˬ le. Heuˆ cawˇ yoˬ ehˉ te leh g'awˬ heuˆ keu sheˍ. Yaˇ miˇ haˉ kaꞈ g'a te haˉ k'oˆ ve le. Yaˇ miˇ haˉ kaꞈ g'a te haˉ uiˍ tu la kaꞈ teˇ hkui tiˉ naꞈ uˉ ca te la leh naꞈ uˉ te piˇ leh g'awˬ ca na heuˆ la leh g'awˬ heuˆ keu sheˍ. Hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ dawˇ g'a taˇ hk'e k'awꞈ laˇ ve le teˇ awˬ hpaˍ k'o hk'e, yehˬ shehˍ ma teˇ awˬ hpaˍ k'o hk'e, teˇ k'o yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ awˬ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Awˬ chawˇ loˍ ve k'oˆ ve hk'a leh le, kanˉ te caˇ ma te htaˇ k'o teˇ geh chehˇ leh g'a ga te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve loˍ pa taw heuˆ a ve k'oˆ laˇ ve. Haꞈ ve mvuhˇ teˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chaw hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve chaw, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve meh, chi hk'e ceh te chehˇ baˬ leh chi hk'e ceh te chehˇ tuˬ ve ceh G'uiˬsha dawˇ law ve laˇ. G'uiˬsha meh nawˬ ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ leh yawˇ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ shawˍ leh, yawˇ ve yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, ngaˬ huiˉ ma htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve meh, ngaˬ huiˉ ma meh chi hk'e ceh te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e ceh teˇ nyi pun teˇ nyi chi hk'e ceh te k'ai chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh heˆ laˇ. Hkriꞈ yaˇ ca nyi la law k'o, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ k'oˆ ma le. Nyi nyi k'o hk'e leh, daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ maˇ k'awꞈ heˆ k'oˆ ma. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ awˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma le. Awˬ lawn k'o shinˉ nyi k'o bon yehˬ awˬ k'awꞈ k'ai awˬ k'ai chehˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ G'uiˬsha a yiˇ te leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ na g'a leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, hk'a dehꞈ gu hehˇ leh law leh hpeˇ hpeˇ tehˇ tehˇ te leh awˬ te chehˇ ve tehꞈ tehꞈ laˇ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Pu taˇ k'awꞈ keu laˇ k'o kaꞈ le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon g'a ve awˬ jaˇ le. Mvuhˇ kaꞈ htaˇ cha bu caˇ laˇ k'o hk'e leh awˬ hiˉ awˬ hiˉ peuˬ e kaꞈ maˇ dawˇ nyi hkaˆ piˇ k'ai ve awˬ le. มือถือ yuˬ leh shaˍ keh k'ai ve awˬ hk'aˬ ma le k'oˆ k'o keu k'ai ve le. A lo teˇ pawˆ pawˆ k'o caˇ kaꞈ caˇ maˇ haˉ le, ngaˬ hui awˬ to ca dawˇ nyi law k'o, oˇ caˇ ve chaw hk'e leh, htoꞈ ma te caˇ maˇ haˉ dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ ve le k'o, caˇ maˇ cheuˬ leh le ngaˬ hui a, caˇ maˇ cheuˬ leh maˇ cheuˬ k'oˆ meh mehˍ la, caˇ maˇ cheuˬ leh, oˇ piˇ k'ai ve awˬ hpfuhˇ a maˇ hk'awꞈ k'oˆ ve hk'e pa taw caˇ maˇ haˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le maˇ ca dawˇ nyi mawˬ hk'e le ve le mehˍ ve k'oˆ ve chi hkui heh paˍ mvuhˇ miˬ laˬ hpeꞈ g'uiˬ nyiˇ ehˍ shu maˇ le hpehꞈ la k'o maˇ na leh g'a maˇ keu a nyi ma sha ve a, oˇ hk'e te chi ma ma hk'aˬ ma peuˬ g'a yaꞈ piˇ ha lehˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw hpu taˇ miˇ chaw k'awꞈ gaˬ la laˇ k'o, g'awˬ hkaˆ hpfuhˆ g'awˬ hkaˆ nyi leh, behˇ nyi chi baꞈ maˇ cawˬ law k'o kaꞈ, 100 cawˬ law k'o keu maˇ haˆ mehˍ le. 100 maˇ k'awꞈ cawˬ, teˇ hpaˇ k'awꞈ cawˬ law k'o keu maˇ haˆ mehˍ le. 20 baꞈ cawˬ, 10 baꞈ cawˬ law k'o leh meuˇ k'o k'awꞈ hkaˆ hpfuhˆ leh 20 baꞈ maˇ k'awꞈ keu, 10 baꞈ ve k'awꞈ keu sheˍ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ tawˆ la ve. Hk'e law k'o ngaˬ hui a meh G'uiˬsha dawˇ law leh leuˆ yuˬ a ve meh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ meh ngaˬ hui chi hk'e ceh te tuˬ ve htaꞈ, yaꞈ nyi awˬ nyi awˬ haˉ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve neˇ la-oˬ ve htaꞈ G'uiˬsha meh ngaˬ hui a chi hk'e ceh dawˇ law leh te tcuh laˇ ve leh, leh ngaˬ hui meh chi hk'e ceh te piˇ chehˇ meh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ hehˉ le. Ngaˬ hui awˬ hpawˇ heuˆ a ve meh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ hk'e haˉ hk'aw baˬ ve yaꞈ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ nyi ma sha ve k'o, ngaˬ hui maˇ ca te guiˇ k'ai ve. Yaꞈ piˇ awˬ hpawˇ chi awˬ hk'e leh hk'aw chehˇ piˇ ngaˬ hk'e leh cha bu ca caˇ shaˍ mawˬ. Yaꞈ piˇ ngaˬ hpawˇ chi hk'aw chehˇ piˇ ngaˬ hk'e leh veuꞈ k'aˇ daꞈ daꞈ ca veuꞈ ve shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh nyi nyi k'o, awˬ hpawˇ k'o chaꞈ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ ga caˇ k'awꞈ la ve hk'e leh, heh k'awˇ caˇ k'awꞈ la ve hk'e leh teˇ hpehˇ kaꞈ, yaꞈ piˇ hk'e ceh te taˍ k'oˆ ve meh, nyi hk'aˇ suh laˇ hpehꞈ laˇ, te hpehꞈ le. Maˇ hpehꞈ mehˍ le, chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ hui daꞈ ve k'oˆ law k'o, a yeˇ g'a te ve, nawˬ kaꞈ yawˇ a yeˇ g'a te, yawˇ kaꞈ nawˬ a yeˇ g'a te ve g'a nyi a caˉ daꞈ ve leh, yawˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ, nawˬ kaꞈ yawˇ a nyi hk'aˇ suh tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'a nyi leh g'a te ve k'o, chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh Yaˇ hpu teꞈ taˇ hk'a gaˬ kaꞈ piˇ laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ meh G'uiˬsha chi hk'e ceh k'awꞈ te piˇ chehˇ meh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh hehˉ laˇ k'o, G'uiˬsha ha lehˬ hehˉ laˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ hehˉ laˇ k'o, ngaˬ hui te ve chi meh le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ la peˬ pa la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ hto laˇ chehˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, miˬguiˬ leh ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve, hk'e k'o hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le g'a mawˬ ve k'o, ngaˬ hui meh chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ a yoˬ laˇ k'o, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e chaw mawˇ co-e htaˇ bon te laˬ ve hk'aˬ hk'e ceh te laˬ law k'o, neˇ maˇ kaꞈ oˇ hk'e ceh te k'ai leh, hpehꞈ a laˇ te a laˇ? Dawˇ a nyi le, hpehꞈ a laˇ te a laˇ? Yaꞈ nyi co-e kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve le, a pawˍ lawˇ cawˇ tawˇ yaw laˇ ve. Nawˬ pa co-e htaˇ teˇ shehˉ ca g'a law k'o, nawˬ co-e htaˇ kaꞈ leh nyiˇ shehˉ shehˆ shehˉ maˇ ca g'a law, cheuˬ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ leh, ngaˬ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve le htaˇ, nawˬ lawˇ cawˇ hk'aˇ hk'awꞈ caˇ htaˇ, bon ca lawˬ e bon ca maˍ e leh le htaˇ, liꞈ hpu e htaˇ, liꞈ hpu e chi htaˇ, nawˬ pa teˇ shehˉ ca g'a k'o, nawˬ nyiˇ shehˉ ca maˇ g'a law k'o, cheuˬ ve maˇ heˆ k'o. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve awˬ pa awˬ e chaw mawˇ co-e bon te g'a ve hk'e le ceh, ngaˬ hui maˇ kaꞈ oˇ hk'e ceh k'awꞈ te chehˇ law k'o, ngaˬ hui bon te ve kaꞈ cheuˬ ve maˇ heˆ k'o, hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw chehˇ g'a ve maˇ heˆ ce. Nawˬ pa nawˬ e hk'aˬ hk'e ceh k'o, chi hk'e ceh teˇ te chehˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ, ngaˬ pa ngaˬ e chi hk'e ceh te g'a-oˬ pa taw, ngaˬ cawˇ caˇ leh chi hk'e te g'a k'o, a lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nyi a nyi law k'o, hk'aˬ hk'e tawˍ leh mawˬ jaˇ maˇ le. Oˇ htaˇ k'o mawˬ htawꞈ ceh g'a tcuhˉ g'a ciˇ kaꞈ mawˬ htawꞈ ceh g'a g'a toˇ kaꞈ yaꞈ jaˇ ve te ve. Chi beuꞈ mawˬ htawꞈ tcuhˉ tcuhˉ maˇ te k'o, cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ kaˇ gu ve vaˇ teh-oˬ ve le. Chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, hpaˇ htaꞈ na jaˇ-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o, oˇ htaˇ k'o Yeˍsuˆ shu yehˬ ca ngaˬ chehˇ ve, ngaˬ chehˇ leh chi hk'awꞈ ha hk'awꞈ kaꞈ kaꞈ nawˬ mawˇ maˇ hpehꞈ tawˆ e laˇ k'o, peuˬ shu mawˇ hpehꞈ ve chi beuꞈ chi maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, hk'e leh yehˬ kaꞈ ca hpawnˬ ca daꞈ leh awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ chi hk'awꞈ chehˇ laˇ k'o, nawˬ mawˇ hpehꞈ ve tuˬ ve te leh, yehˬ kaꞈ daꞈ daꞈ jaˇ jaˇ chehˇ-oˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ co hpawˇ ha hpawˇ k'o, co hpawˇ ha hpawˇ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ k'o, oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ ca taˍ te la htaˇ hk'aˬ hk'e te chi hk'e oˇ hk'e ceh te chehˇ mawˬ maˇ hpaˇ htaꞈ na k'o, a ma te chi hk'e k'ai ve, uiˍ la tuˬ ve daꞈ la tuˬ ve a cawˇ caˇ mawˬ k'o, ngaˬ chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Ngaˬ liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ g'aw cawˇ law mehˍ. Ngaˬ cawˇ cawˬ hk'aw ve kanˉ Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ chi ngaˬ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te cawˇ law. G'uiˬsha chi hk'e dawˇ cawˇ law, G'uiˬsha chi hk'e te gaˇ law mehˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ ve, ngaˬ yaꞈ shu ngaˬ hui pa htaˇ pa kaꞈ ve hk'e le, awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve hk'e le, shawˉ teˇ ha pa k'o hk'e leh liꞈ hpu yaˇ gaˬ law mehˍ k'o, liꞈ hpu yaˇ gaˬ law mehˍ k'oˆ laˇ ca nyi nyi, tuˉ yehˬ lehˬ awˬ maˇ g'aˇ le viˇ ehˍ tehꞈ k'o, chi hk'e le ve yuˬ leh leh pawˆ leh yaˇ k'awꞈ hk'e leh awˬ meh bawˬ ve cheuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ ca kuˬ laˇ k'o maˇ te gaˇ ve, awˬ lawn k'o yaꞈ taw jaˇ k'o, nawˬ mvuhˇ yaˇ meh hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ le teˇ ha hpaˆ cawˬ ve, yaꞈ nyi liꞈ hpu ca henˇ la chehˇ ve k'o 10 g'aˇ 20 g'aˇ g'a cawˬ le k'oˆ laˇ k'o, mehˆ hpfuhˇ teh kuiˬ ca maˇ g'a ve le. Mehˆ hpfuhˇ teh kuiˬ ca maˇ g'a ve, ngaˬ hui hk'e kuˬ paˍ le. Yaꞈ pa taw k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ chi maw maw awˬ yaˇ hpaˍ laˬ ve ngaˬ hui liꞈ hpu henˇ laˬ ve 20 pawˆ gaˬ vaˬ caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le. Hk'e gaˬ ve a pa taw leh, chi teˇ pawˆ chi 20 hpaˇ gaˬ a lo chaw a ca k'oˆ law k'o kaꞈ chaw haˉ hpehꞈ leh yehˬ k'a ca ve awˬ hk'e awˬ htaiꞈ gaˬ ve ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ liꞈ hpu henˇ kaˇ henˇ ve chaw le. Chi hk'e hpehꞈ ve pa taw leh ponˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ te chehˇ-oˬ, kawꞈ yawˬ kawꞈ yawˬ maˇ te a nyi hk'awꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw leh awˬ yanˇ chi ve k'o hk'e lawˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ leh na leh, jeˬ la cehˇ daꞈ leh te yuˬ meh hkiˉ tawˆ la cawˇ ve k'o ma a ca heˆ henˇ gaˇ yawˇ hk'e yawˇ henˇ k'ai piˇ. Ngaˬ awˬ kanˉ cawˬ ve yoˬ. Kanˉ maˇ ve pa taw nawˬ hui hk'aˬ hk'e te gaˇ te k'oˆ ve le. Ngaˬ taˇ ca shuˍ shaꞈ la k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˇ ca k'oˆ la k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, co hpawˇ ha hpawˇ k'o ngaˬ hui meh haˉ hpaˆ htaꞈ na k'o, hk'e kaꞈ teꞈ chiˉ g'a k'ai paˇ laˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la la yoˬ k'o, le, cawˬ kaˬ lo liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi shehˍ shaˍ te te leh shaw haꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve nawˬ dawˇ a nyi. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ yaˇ miˇ haˉ teˇ chi g'aˇ a shuˍ ve mehˍ k'oˆ ve, yaˇ miˇ haˉ teˇ chi g'aˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ hkehˉ caˇ kuiˬ k'ai, ngaˇ g'aˇ awˬ naˍ manˇ hk'a dehꞈ kawˆ faiˇ hk'a dehꞈ gu tehꞈ ve, ngaˇ g'aˇ awˬ kawˆ faiˇ naˍ manˇ maˇ gu tehꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa te maˍ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve hpehꞈ ve, yaˇ miˇ haˉ maˇ gu hehˇ ve ngaˇ g'aˇ hk'e le te chehˇ ve laˇ. Naˍ maˇ cawˬ maˇ cawˬ ve maˇ shiˍ, kawˆ faiˇ caˇ daꞈ maˇ daꞈ ve maˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e k'ai maˇ k'ai ve maˇ shiˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ ve laˇ. Chi hk'e maˇ heˆ. Kawˆ faiˇ hk'a dehꞈ gu tehꞈ a cawˇ ve, naˍ manˇ hk'a dehꞈ nyi leh ca keu a cawˇ ve, te lawꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ ca gu faˍ ve gu hehˇ ve te cawˇ ve le ngaˬ hui. Awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a maˍ laˇ chehˇ ve leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa te maˍ laˇ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ cehˬ nyi haˍ piˇ g'awˬ tcuh leh, awˬ shehˍ hpaˇ yehˬ miˉ hk'aw lo ve chaw awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ teˇ hkui gaˬ la leh chi teˇ hkui haꞈ yuˬ g'a leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ keu teh g'a ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ lawˬ kaꞈ a yehˬ maˇ te te chehˇ leh awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ awˬ ceˬ g'a k'awꞈ te sheˍ law k'o, awˬ ceˬ oˇ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ ceˬ te paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ yehˇ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa te kuiˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, chi hk'e k'ai tuˬ, hk'e k'ai tuˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaˇ-oˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui meh laˇ awˬ hkawˇ k'o hpfuhˆ lawˬ haˆ lawˬ le. Laꞈ feu laꞈ jaˬ maˇ te leh hpfuhˆ lawˬ haˆ lawˬ te leh hpeˇ hpeˇ taˇ tehˆ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ ve haꞈ yuˬ tuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ g'a tuˬ ve ngaˬ hui gu heh cawˇ k'oˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ hk'e le ceh tiˉ taˇ te baˬ chehˇ. Maˇ heˆ leh oˇ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ la tuˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi co kaꞈ maˇ k'awꞈ la mawˬ leh, a maˇ ca k'awꞈ la taˍ Yeˍsuˆ lehˬ, toˇ ca k'oˆ ve ceh hehˉ k'oˆ leh, chi hk'e te ceh, chi hk'e ceh te chehˇ k'ai laˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw chi hk'e maˇ heˆ le. Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ heuˆ daꞈ ve, hti caˇ hti tawˍ pyawˬ ve te ve hk'e le, hpehꞈ la ve kaˇ htoꞈ ve laꞈ tcuh laˇ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ hpehꞈ ve hk'e le, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ kaꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ tuˬ ve k'o, chi pa taw nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui nyi ma tu leh gu hehˇ tuˬ loˍ ve k'o, a hk'e le taˇ hpehˇ baˬ le. Nyi ma tu leh gu hehˇ tuˬ loˍ ve, nyi ma tu leh gu hehˇ ve chaw chi awˬ hk'e leh, k'awꞈ yaw-e k'awꞈ yaw-e maˇ te chehˇ. A yiˇ maˇ yuˬ yuˬ-e maˇ te. Nyi ma gu leh, nyi ma gu leh awˬ hk'e shaw-a ve, gu hehˇ leh shaw-a ve chaw chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ faˍ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu hehˇ leh shaˍ tiꞈ te g'a k'oˆ chehˇ ve le. Chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ. Chi pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ hpehꞈ la jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve, maˇ mawˬ jaw maˇ kaˇ jaw ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ mawˬ g'aˇ hteꞈ kaˇ la chehˇ ve, hk'e G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a nyi a nyi kaꞈ g'aˇ hteꞈ biˇ la hpehꞈ la chehˇ ve, ngaˬ hui chi hk'e ceh te chehˇ ve a nyi hk'aˇ suh tuˬ laˇ. Ngaˬ hui chi hk'e ceh te chehˇ ve a nyi hk'aˇ suh leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gu hehˇ leh dawˇ law tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le g'a te cawˇ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, gu hehˇ leh shaw-a ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi ngaˬ hui htaꞈ taˇ peˍ taˇ pa piˇ, miˬguiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ taˇ teꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui gu hehˇ leh law-a. Miˬguiˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ peˍ taˇ pa k'ai piˇ, miˬguiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ taˇ cawˬ piˇ, miˬguiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve hk'aˬ hk'e le ve le. Nyi a nyi le, ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, bon yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve cawˬ hpaw g'aˇ hteꞈ ca le. Miˬguiˬ g'aˇ hteꞈ vuiˬ hpoˆ, yehˬ g'aˇ hteꞈ vuiˬ teh, kaˇ g'aˇ hteꞈ vuiˬ hpoˆ ve le. มือถือ kaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve kaꞈ, รุ่น 17 tawˆ la, 17 tawˆ la laˇ k'o, iPhone 17 k'awꞈ ca g'a vuiˬ ve le. Oˇ ve hk'a dehꞈ yehˇ g'a chehˇ ve kaꞈ, oˇ ve pawˇ pawehˇ ca hawˇ baˬ ve mehˆ kaꞈ sha sha ca piˇ-a ve, oˇ hk'e ca te le, oˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve awˬ suhˉ sehˆ daꞈ ve tawˆ la ve, aˬ htoꞈ ma te leh k'oˆ oˇ ve kaꞈ chi ve kaꞈ hk'a shuˍ yehˇ g'a ve k'o, มือถือ le. Nawˬ ngaˬ hui maˬ มือถือ k'oˆ te leh awˬ hpu ca ve awˬ hk'e awˬ htaiꞈ hk'e ceh maˇ heˆ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu hk'e te laˇ ve pa taw leh, shu paˇ ca ka tuˬ kaꞈ iPhone maˇ heˆ k'o hk'e leh, yaꞈ taw k'oˆ ve chi pa taw leh iPhone g'a kaˇ ve le maˇ shiˍ kaꞈ. Awˬ hk'e hk'e k'ai naˉ, hk'e k'o hk'e leh shu paˇ ca k'ai kaꞈ, kaˇ piˍ kuiˬ lonˉ ca g'aꞈ k'o yaꞈ taw ve chi pa taw leh, kaˇ daꞈ ve g'a g'aꞈ ve k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te k'o, ngaˬ hui chi hk'e te cawˇ caˇ leh miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ chehˇ k'ai chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve kanˇ paˆ chehˇ leh hpehꞈ chehˇ k'ai chehˇ ve chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ ngaˬ hui htaꞈ peˍ pa leh, miˬguiˬ dawˇ law ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ k'ai piˇ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chi miˬguiˬ ngaˬ hui peˍ pa ve chaw hpehꞈ la piˇ. Awˬ chiˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw aˉ lehꞈ k'oˆ ve hkawꞈ a laˇ k'o pehˆ chuˇ te leh ca maˇ g'a g'a maˇ k'ai. Aˉ lehꞈ k'oˆ ve hkawꞈ a laˇ k'o mehˬ la ve hk'e le, shaˍ aˉ lehꞈ hkawꞈ a laˇ k'o maˇ kuiˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ k'o, ngaˬ hui g'a oˇ hk'e g'a te k'ai leh, miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o chi hk'e hpehꞈ chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve fuiˍ daꞈ maˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a g'a hpehꞈ chehˇ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ yaˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ dawˇ law ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ peˬ pa piˇ. Miˬguiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ taˇ cawˬ piˇ. Miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha dawˇ law ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te g'a law k'o ha lehˬ, miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ. Taˇ yaꞈ taw, G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le ngaˬ hui te g'a law k'o, nyi hk'aˇ suh loˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh miˬguiˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ peˬ pa tcuh. Miˬguiˬ yaˇ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ nyiˉ tiˍ tcuh. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, shu chaw mawˇ k'oˆ ve hk'e le le, nawˬ hk'aˬ ma ca hpoˆ ca teh ca g'a kaꞈ ca g'a, awˬ leh meuˇ nawˬ suh laˇ k'o miˬguiˬ chi oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw teˇ loꞈ-e kaꞈ maˇ gaˬ le. Nawˬ htaꞈ duˇ tuˬ tuˬ ve oˇ hk'e ceh tiˉ nawˬ g'a ve, teˇ lai vuiˬ tehꞈ leh teˇ lai duˇ a leh hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tuˬ g'a ve mehˍ laˇ. Nawˬ teˇ nga vuiˬ a leh teˇ nga hk'a peu-eˬ duˇ a leh nawˬ htaꞈ tuˬ g'a ve mehˍ. Nawˬ htaꞈ tuˬ g'a tuˬ ve chi hk'aˬ suh mehˍ, miˬguiˬ hk'aˬ hiˍ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ceh ngaˬ hui g'a yuˬ leh co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui g'a yeˇ maˇ te. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a ca leh miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le, shu pawˆ kaꞈ nawˬ hui te daꞈ ve miˬguiˬ vuiˬ ve k'oˆ la, a leh ngaˬ kaꞈ vuiˬ hpoˆ a ve k'o, shu pawˆ k'ai nawˬ hui te daꞈ ngaˬ yehˬ cawˬ k'o, ngaˬ kaꞈ yehˬ vuiˬ tehꞈ ve k'o, shu pawˆ k'ai leh nawˬ hui te daꞈ lo kaˇ cawˬ k'o la, ngaˬ kaꞈ kaˇ cawˬ ve k'o, chi beuꞈ awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve, awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve, awˬ ceuˬ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw teˇ loˇ hk'aw ngaˬ kaꞈ g'aꞈ chehˇ ve te chehˇ ve k'oˆ leh, yehˇ hkui mawˇ yehˇ hkui teˇ g'aˇ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ leh, eˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te chehˇ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a. Taˇ ca maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Taˇ ca maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ leuˉ ponˬ e leh, miˬguiˬ yaˇ hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'e le ceh ngaˬ hui g'a yuˬ g'a te chehˇ sheˍ law k'o, maˇ cawˇ sheˍ, maˇ daꞈ sheˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ e leh hkui tcuhˉ tehꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon k'awꞈ lawˬ leh dawˇ a nyi. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ meh ngaˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve, nawˬ meh ngaˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpanˍ laˇ ve meh, ngaˬ meh chi hk'e le ve miˬguiˬ g'aꞈ veuˬ tuˬ, ngaˬ meh chi hk'e le mui htuiˉ g'aꞈ yuˬ tuˬ, ngaˬ meh chi hk'e le ve kaˇ g'aꞈ veuˬ tuˬ, ngaˬ meh chi miˬguiˬ hk'oˆ ha shu ha lehˬ leh g'aꞈ ca chehˇ g'aꞈ te chehˇ ve hk'e le te tuˬ awˬ pon ceh nawˬ ngaˬ hpanˍ laˇ ve laˇ k'oˆ leh hkui tcuhˉ tehꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ e leh dawˇ a nyi. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ naˍ, yoˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ te chehˇ ve chi cawˇ jaˇ ve k'oˆ laˇ heˆ laˇ. Maˇ heˆ leh chi hk'e maˇ heˆ mehˍ k'oˆ laˇ heˆ laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ e leh dawˇ a nyi. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ceh ngaˬ hui dawˇ a nyi. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha dawˇ law ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Miˬguiˬ yaˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, maˇ dawˇ cawˇ k'o tawˇ maˇ yaw, maˇ dawˇ cawˇ k'o a yeˇ maˇ te, maˇ dawˇ cawˇ k'o teˇ geh kanˉ maˇ te, chi hk'e le ve miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ law k'o, shu chi ma ma ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ teˇ geh chehˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ shu k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh shu paˇ k'oˆ kaꞈ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ hk'e ce ve yoˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ peu daꞈ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ leh shu paˇ k'oˆ k'o yaꞈ taw ve, ponˬ laˬ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ kaꞈ hk'e yoˬ le. Htaiˇ mvuhˇ chehˇ Htaiˇ liˇ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ, chi hk'e hk'e teˇ hk'e hk'e jaˇ ve pa taw leh, teˇ kaꞈ kaꞈ ca awˬ lawn caꞈ maˇ na ca te law k'o hk'aˬ hk'e le. Nawˬ hk'aˬ laˬ ve le k'oˆ laˇ k'o, hpaˇ shiˍ pehꞈ kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ k'o, awˬ hpaˇ shiˍ pehꞈ kaꞈ nawˬ hpaˇ teˇ chi laˬ ve le, awˬ hpaˇ teˇ chi lehˬ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, hpiˇ daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ laˇ, uˉ teˇ mvuhˬ geh laˬ ve le. Chi hk'e k'oˆ laˇ ve hk'e shu paˇ k'o, nawˬ hk'aˬ laˬ ve le k'oˆ, hpaˇ shiˍ pehꞈ laˬ ve kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ k'o yaꞈ taw ve le. Chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, shaˍ hpaˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, awˬ tehˬ k'oˆ hpehꞈ ve le, chaw yuˬ teh leh k'oˆ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ meh hk'oˆ k'oˆ laˇ kaꞈ, hpaˇ shiˍ pehꞈ k'oˆ ve te sha jaˇ k'oˆ ve, piˇ a k'o hk'e leh hk'a peu-eˬ gaˬ la g'a ve k'oˆ ve le. Hpu piˇ a k'o hpaˇ shiˍ pehꞈ k'oˆ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ ve le. Shaˍ hpaˇ awˬ hoˉ naˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, shu paˇ awˬ k'ai leh ca k'oˆ ca te htaˇ kaꞈ k'o yaꞈ taw a k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te cawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui te leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ leh, hk'aˬ kaˬ lo k'ai kaꞈ ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hk'aˬ kaˬ lo k'ai kaꞈ awˬ nawˬ meh Hkriꞈ yaˇ law le k'oˆ leh shu teˇ pawˆ teˇ nyi mawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ shu chi hk'e te shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui gu heh cawˬ ve yoˬ. Gu faˍ cawˇ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui gu pa, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te, te cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui te leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw gu heh leh law ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, oˇ haꞈ leuˇ diˬ ve ngaˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ ve yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. K'oˆ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ lawˬ. Shaˍ hteˇ paˍ teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ k'ai leh, awˬ taꞈ pehˇ htaꞈ hpu piˇ-a ve le teˇ g'aˇ, 5000 teˇ g'aˇ, 2000 teˇ g'aˇ, 1000 piˇ-a ve k'o, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh, yawˇ ve hpu k'awꞈ g'a chaˍ htaˇ, 5000 g'a paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ la leh ha lehˬ, k'a teˇ pawˆ teˇ awˬ shehˍ hpaˇ piˇ ve chaw-e, nawˬ 5000 teh laˇ ve awˬ yawˬ kaꞈ 5000 k'awꞈ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ haˉ ve. 2000 g'a paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ chaw-e, nawˬ 2000 teh laˇ ve pa taw awˬ yawˬ kaꞈ 2000 k'awꞈ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ haˉ ve. Teˇ g'aˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ nawˬ hk'e leh nyi ma naˆ nyi ma naˆ ve nyi ma k'awꞈ ve nawˬ maˇ shiˍ k'o, g'euꞈ ve tehꞈ ngaˬ shiˍ pa taw nawˬ ve mehˆ la leh ngaˬ ca duˇ tuˬ a ve hehꞈ, nawˬ ve teˇ hinˉ k'oˆ leh hk'awꞈ piˇ ve k'o, awˬ shehˍ hpaˇ k'ai k'oˆ le, oˇ hk'oˆ chi teˇ hinˉ yuˬ k'ai paˍ k'o cheuˬ ve k'o, caweh meh ngaˬ maw mehˆ la maˇ k'oˆ a le. Chi ve hpaˇ cawˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ ve leh, yawˇ htaꞈ kaꞈ oˇ awˬ baˬ awˬ naˆ hoꞈ kuiˬ chi kuiˬ daꞈ kuiˬ baˬ keu k'oˆ ve, teˇ hinˉ kaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ leh oˇ ngaˇ hinˉ piˇ a leh awˬ yawˬ ngaˇ hinˉ k'awꞈ g'a paˍ piˇ a k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la laˇ htaˇ ngaˇ hinˉ g'a paˍ chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh ngaˇ hinˉ k'awꞈ yawˬ k'awꞈ g'a awˬ pa taw ha lehˬ a k'a chaweh, awˬ yawˬ kaꞈ k'oˆ leh taˆ keu a ve nyiˇ g'a pa k'a chaweh, nawˬ nyiˇ piˇ laˇ ve pa taw leh, nyiˇ k'awꞈ mehꞈ k'awꞈ mehꞈ k'awꞈ g'a ve k'oˆ leh, awˬ shehˍ hpaˇ mawˬ daꞈ leh tawˇ yaw laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e leh ngaˇ hinˉ g'a paˍ hk'e le hpehꞈ-oˬ laˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve, maˇ heˆ leh nyiˇ hinˉ g'a paˍ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ leh miˬ k'oˍ hk'aw duˇ tuˬ a ve teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ, chaw hk'awˇ hk'a shuˍ shuˍ te la tuˬ ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui te cawˇ ve chi gu heh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ a k'a mawˬ daꞈ haˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ haˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ ngaˬ hui htaꞈ taˇ peꞈ taˇ pa piˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ ngaˬ hui htaꞈ taˇ shiˍ k'ai piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ ve hk'e, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ hk'aw, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu k'awꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ tuˬ htehꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ chiˇ loꞈ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na puiˉ na g'a la tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh chi yuˬ g'aw yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, Awˬ pa G'uiˬsha naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ yuˬ poˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ g'aꞈ ca maˇ g'a g'aꞈ te maˇ laˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh nawˬ hk'aw awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ g'a la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi a shaˉ sheh yuˬ g'aw yuˬ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ tuˬ luˬ ve shiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ chehˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˇ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ bon shiˉ k'awꞈ na laˇ-oˆ. Leuˉ leh kaꞈ nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˉ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'e G'uiˬsha bon naꞈ ve. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Bon hkawˇ g'a kaˇ k'ai peuˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 270 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ tuˬ, peuˬ ve teˇ yanˇ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ bon naꞈ leh hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.